Arwyddocâd y tŵr eryr yn Castell Caernarfon ydy yn benna. Mae'r nofel wedi cael ei lleoli yng Nghaernarfon dros 4 diwrnod a da ni'n cael stori 3 prif gymeriad sydd yn arwain at ddigwyddiad penodol a mae hwnnw yn digwydd o flaen tŵr Eryri a da ni'n gweld bod yr tŵr a'r castell yn dyst ac yn holl bresennol mewn lot o sgyrsiau ymysg y cymeriadau yn ystod y nofel. Mae'r alarchdy yn rhyw fath o symbol neu motif trwy gydol y nofel o'r elfennau tywyll yng nghymeriadau 3 prif gymeriad a wedyn mae'n cael ei bresennoli fel psychic sy'n aflonyddu arnyn nhw i gyd. A wedyn mae'n ddamcaniaeth, mae'n debyg bod alarchdy ddim wedi bodoli yn wreiddiol tan iddyn nhw ffeindio rei yn Awstralia. Wedyn o'n i'n licio codi'r cwestiwn ella ar y diwedd sydd yn gadael i'r darllenydd trio penderfynu be a pwy ydy'r alarchdy yn y diwedd. Mi fyswn i disgrifio Matthew fel hogyn eitha swil sy'n dieddol o guddio tu nôl i pobl eraill i ffrind hyderus Cai. Mae nhw mewn band, mae nhw mewn oed lle, mae nhw'n dechrau magu cymeriad eu hunan a wedyn yn gysgod iddo fo wrth gwrs mae salwch i dad o, felly mae hynny wastad iddo fo yn frwydr fewnol oherwydd bod gyda fo sefyllfa mor drist a dyryst adra. Mae John y tad yn y nofel yn gymeriad cymhleth sydd wedi ffeindio ei hyn yn gaeth i alcohol. Mae'n gymeriad rhwystredig ond talentog ofnadwy, felly os fi rioed ddywediad lle mae camp, mae'r hemp, dwi'n meddwl bod John yn gweddu'r disgrifiad. Mae Lara, swn i'n dweud, yn gymeriad hollol wahanol i Matthew oherwydd mae hi'n un sy'n deud i deud a person reit diflewyn ar dafod a ymddangosiadol hyderus, ond wrth i'r nofel ddatblygu gobeithio bod ni'n gweld bod yna heina dyfnach o boen a chaethiwed yn ei bywyd hitha hefyd a felly bod gen pawb i brwydr fewnol i hynna. Swn i'n licio meddwl ella bod na themau heriol yma, bod o hefyd ella'n dangos bod rhai pyncia ddim yn ddu a gwyn i natur oherwydd bod ni'n gweld mwy nag un ochr i'r un sefyllfa. A hefyd ella bod na themau reit dwys, dwi'n gobeithio bod na hiwmor yn efo hefyd oherwydd bod na dipyn o ddeialog a darlun gobeithio o fywyd pobl ifanc hefyd a cenhedlaeth hyn ond bod gen pawb i brwydra i hunain.